Alan Lovett ydw i, a dwi'n prif bridiwr glaswell yn Glasgow Gerddon, yn Ibers yn Aberystwyth. Wel, mae fe'n braint o'r fwyaf i fod yma heddiw, a cael y cydnabyddiaeth am yr amser dwi wedi rhoi i Ibers, a'r profiad. Hynny yw, mae nhw adnabyddiaeth o profiad yw e'n hytrach na unrhyw beth yn arbennig, ond mae'n braint. Dechreuais i yn yr hen WPBS, Welsh Plant Breeding Station, nôl y 1974. Felly fi wedi bod yng Nghlogerddan am 42 o flynyddau, a'n gweithio dy glaswell trwy'r amser. Bridio mathau o glaswell newydd, rhai o'r Abergain, Aber Plentiful. Chi'n gallu weld Aber, mae pawb yn gwybod o le maen nhw'n dod. Ond falle'r un pwysica yw Aberglyn, achos enw'r mab hynna yw Glyn, felly un math wedi cael ei enwi ar ei ôl e. Wel, mae Aberystwyth wedi bod yn bridio glaswelltir ers y 30au, ond ers tua 1990, da ni wedi bod yn bridio math arbennig, glaswelltir siwgr uchel, a mae rheina mwy effeithlon, mae mwy o cynnyrch o'r anifel o'r un maint o borfa. Felly maen nhw'n hollol newydd, a maen nhw'n cael eu marchnata trwy rhan fwyaf o gorllewin Ewrop, ond benna yn Mhrydain ac yn Iwerddon. Hefyd maen nhw'n cael eu gwerthu yn yr Ariannin, yn Awstralia, Zeland Newydd, maen nhw hyd yn oed yn trealu nhw yn Japan. Felly maen nhw'n byd enwog, mae rhaid gweud.